On raconte qu'autrefois les astres veillaient plus près du monde, bien avant que nos pas n'effleurent la neige sombre, avant même que la mémoire des pierres ne se fendît. Trois royaumes se partageaient la terre en harmonie. Enaloria, royaume des elfes, étendait ses forêts éternelles. Là-bas la lumière avait une voix, une musette, et les arbres se souvenaient de chaque nom prononcé entre leurs racines. Grendelé, le fief des nains, reposait au cœur de la montagne. Ses galeries résonnaient de chants de marteau et du rire grave de ceux qui savaient que la terre ne trahit jamais ceux qui l'honorent. Matalor, berceau des hommes, s'étendait sur les plaines d'or. Ses cités étaient vastes, guidées par les astres, et son peuple portait le souffle du changement, parfois audacieux, parfois dangereux. Mais les étoiles savent bien que rien n'est immuable. Il suffit d'un cœur pour que l'équilibre vacille, d'un serment brisé pour que les royaumes se divisent, d'un roi pour que le monde s'embrase. Alors, le monde sombra sous une poigne de fer. Les frontières furent abolies dans le sang par le glaive, et les trois royaumes disparurent pour ne former qu'un seul empire, l'empire de Matarune. Un pays unifié par la terreur, où les couronnes d'autrefois furent fondues pour n'en forger qu'une. Ce moment existe, il est écrit, mais notre histoire ne parle pas de lui. Elle chante une femme née sans nom, sans titre, une humaine que le destin invite. Elle s'appelle Chandra, et quand les ombres croient avoir tout conquis, c'est ici que la lumière renaît de l'oubli.